ma tau tia o mea na whaie le toto Yesu mo ka ua. Ali whai mai le kala kuspa ia, whai mai o le toto Yesu, whai mai na tai mai a tātou na vava. E nga e vai o i whea voi ngu, a e va kule si o, kako weva kakaia, alua kakaia mea nga ia whaia. E ke leilo e ke ngofo i le whane le, aga o lo whenua i maliska ngaka. Ai whai mai kala kuspa i whai mai o le koko Yesu whai mai a, na tai mai a e sa vava mamau. Le ele upa le kungu whai mea o lupe sa vau e sisi, uia o fui whakasi. E ala le lofa le kua, ile matau tia le ngā kasi ngā mea whaali mai eile makau kia le koko Yesu. Ka kounga vava mamau, ale ua ka whaola inga. Wa au mai ka au e totono le whaola tanga, e mafua mai o le toto Yesu na ia tai mai oi. Amen. Whapau a lau koko a tulou. Whapau lau koko, e ke leiloa maususu lau pese, ke leiloa. E iai le aso e whaola ina i lau wanganga. Ma tai mai ai to tono le fale o le akua po le malo o le atua. Ona o le toto Yesu, ma mea na whaia le toto Yesu i lo olanga. Le lai whai mai ei le tala tuspai whai mai o le toto Yesu na tai mai i la tau na vava mamau.